Noas in curtzu bintotu de friàrgiu de su duamilla e dexaseti. Cunsòrtziu de bonìfica. Sighit sa dibata de is traballadoris de su Cunsòrtziu de bonìfica de su Sulcis de Giossu chi funt tambeni abetendi de ddis pagai ses mesis de stipèndiu, custu a pesai de ai arriciu de sa majoria in Cunsillu regionali rasseguradas. Una denùntzia tostada dd'at espressada su cunsilleri regionali de Forza Italia Niàtziu Locci, segundu chini su caminu po ponni a pari su Cunsòrtziu de bonìfica de su Sulcis de Giossu cun su de su Sud Sardigna est tambeni cancarau. De sa Regioni, spricat Locci, non lompint is arresursas dèpias e duncas is càscias de s'enti abarrant sbòdias, cun dònnia cunsecuèntzia chi fait a s'imaginai. Custa situatzione arriscat duncas de tenni efetus finas in is fainas de su cunsòrtziu, pròpiu cun sa lòmpida de sa temporada callenti innui ddu at ai abisòngiu de s'àcua. A ndi pagai su contu duncas funt no sceti is traballadoris chi cumprint is fainas issoru de badas, ma finas is messajus de su logu chi a coitu s'ant agatai cun is terras sicas. Non fait abetai chi su presidenti Pigliaru Nòmenit un'assessori nou a s'agricoltura, at serrau Locci. Bilàntziu comunali, dì de importu po su bilàntziu preventivu duamilla e dexaseti duamilla e dexannoi de su Comunu de Carbònia chi oi depit votai su Cunsillu Comunali. Is traballus si funt obertus mèrculis passau cun sa presentatzioni de su contu econòmicu de sa Giunta noa Cincu Steddus, unu bilàntziu arrefudau in prenu de sa posta, francu de sa cunsillera Daniela Garau chi finas a immoi at amostau postura prus moddi. In sa posta denùntzias grais ddas at espressadas s'ex sìndigu Giuseppe Gasti chi at criticau is ismenguadas in sa banda sotziali, a is assòtzius isportivus e a is fainas de promotzioni turìstica. Diat essi difatis in perìgulu finas e Beranu Sulcitanu e sa fiera de su Sulcis Igresienti aparat. Is cunsilleris e sa giunta de majoria ant però nau de ai fatu cantu in poderi issoru tenendi in contu is arredùsidas de is arresursas istatalis e regionalis de su valori de unu dus millionis e duxentumilla eurus. Is Cincu Steddus dd'ant definiu cumenti a unu bilantzu de apretu, intamis chi de sa posta Fueddant de unu bilàntziu sena coru, de unu bilàntziu de mantenimentu de s'ordinàriu. Sulcis Igresienti aparat, in chistioni de s'ismenguada de is arresursas po sa fiera de su Sulcis Igresienti tentu in contu in su bilàntziu, is organizadoris de su Cunsòrtziu Fierìsticu Sulcitanu in un'annotu Faint scì chi is ùrtimas acontèssidas in Cunsillu Comunali ponint in pensamentu asuba 'e sa possibilidadi chi ocannu sa fiera no dda fatzant po nexi de farta de dinai in sa càscia comunali. Sa fiera rapresentat acontèssida ùnica chi ndi fait lompi in su logu milli de personis e arrapresentat s'aparadori printzipali de promotzioni turìstica, artesanali, culturali e enogastronomica de totu su territòriu. Pròpiu po cussu ant cuncordau po oi una manifestada a is cincu in Pratza Roma cun s'intentu de pedì acraradas a s'amministratzioni comunali de Carbònia. Giogu 'e bòcia a cincu. In sa de cuindixi gerronadas de su campionau de fùbalu a cincu, Sèrie C dus Gironi A, Su Caruluforti nd'at boddiu sa bìncida contras a su Sud Ovest Isport de Portescusi. Is tabarchinus ant cumandau otenendi un'otu a cincu. Po efetu de custa bìncida, su Caruluforti nci apicat a su de tres logus de sa classìfica cun bintidus puntus, a costau de sa scuadra de is bonus e is malus. Sa Sud Ovest Isport de Portescusi abarrat in su de dus logus cun bintinoi puntus. Sa scuadra de Muristenis at bintu seti a cincu contras a su Gonnosfanadiga. In sa parte giossu de sa classifica su Gonnesa chi torrat a perdi cincu a zeru contras a su Norbio. In custa gerronada s'at pausau su Carbonia Fùbalu a cincu chi in sa gerronada chi lompit at a giogai contras a su Gonnosfanadiga.